Yuk subscribe channel YouTube Toba TV dan nyalakan loncengnya ya. Bupati Tapanuli Utara, Sumatera Utara, Amang Nikson Nababan didongani Kepala Dinas Pertanian, anggota DPRD rap dohot angka pangulu ni dinas di Tapanuli Utara, pasahat pangurupion tu horong pangula. Pangurupion pinasahat ni pamarenta marupa masin dohot boni ni jagung. Patolpas tahi ni pamarenta laho pasaut Tapanuli Utara gabe lumbung ni sipanganon di masa ni mara Covid-19 on, Bupati Tapanuli Utara pasahat pangurupion tu 223 horong pangula. Pangurupion on dipasahat di tanggal 25 bulan 9 na salpu di sopo partukoan na adong di Tarutung. Pangurupion pinasahat ni pamarenta i ma sada traktor na metmet, 21 hand traktor, opat masin sipipil jagung, sada kultivator, ualu pompa ni mual, 30 ton boni ni jagung NK 212, dohot 1,4 ton boni ni jagung Pioneer 32. Pupuk dan sekaligus obat cairnya. Dan sampai sekarang ini, dan saya sudah menerima alsinta dari Pemkab Taput, sekaligus dari Dinas Pertanian, kami masyarakat, sekaligus ketua kelompok, mewakili ketua kelompok Sejahtera Desa Sibaganding, kami berterima kasih sekali atas pemberian Bapak Bupati Tapanuli Utara alsinta ini berupa traktor mini. Amang Nikson Nababan marpangidoan asa anggiat boi diparhaseang pangula saluhut angka pangurupion na dipasahat ni pamarenta tu horong pangula. Didok nasida, molo adong horong pangula na so marpahaseang pangurupion i, buaton ni pamarenta do muse pangurupion i jala dipasahat tu horong pangula na asing. Berapa sudah proposal, permohonan A, B, C, D, kemudian total anggarannya berapa, cek lagi itu di lapangan. Masih aktif enggak nih kelompok tani? Kalau enggak aktif, kita keluarin itu. Nah, yang aktif, permohonannya A, B, C, D, kita siapkan anggaran tahun depan untuk pembelian kebutuhan para petani. Ada yang bersumber dari bantuan pusat, ada yang bersumber juga dari APBD, ya. Provinsi juga ada bantuannya, ya. Jadi, segala macam cara permohonan kita lakukan. Ada yang langsung pusat, ada provinsi, ada dari APBD. Pangurupion pinasahat ni pamarenta on sian APBN, ABPD Provinsi dohot APBD Kabupaten Tapanuli Utara taon 2021. Sian Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon. Saksikan program Toba TV dan live streaming Toba News di channel YouTube Toba TV. Jangan lupa follow sosial media kami untuk info terupdate atau kunjungi website kami di www.tobatv.com.